Nyadi selamat betemu baru ba channel Ruai Pangau Libau. Ya ke sekali tu aku nusi ke kitai siti cherita pandak. Au. Nyadi jerita tu inya ditulis Jupong Saja. Ma cherita tu dikeluarka maya taun 1968 suba. Au. Bedau ada kitai neh. Tang taja pia engka mayuh kita agi bedau nemu jerita tu. Nya alai aku sengaja bekunsi ke jerita tu ba ruai aku ditu ambi ke kitai semua nemu. Kelebih-lebih agi awakka sida nembiak rebak baru ila kedudi hari nemu jerita tu ke bisi ditulis menyadi kitai ke benama Jupong Saga tu eh Saja tu ba taun 1968 suba. Nyadi tajuk jerita ke diberi tulis iya tu ke benama Kudi Empelasi pelaba ka aku tu jerita amai tu laban suba amai deh macam-macam mega dunya kitai suba deh. Emm bisi dulu menya indu dara dua iku. Nama siku ke indu nya tadi Adun lalu siku da agi ke enggau iya ke nya benama Buai. Hari siti seduai nurun mansai ngagai danau Sungai Tapang. Danau tu enda entu besai tang taja pia taja danau tu enda besai deh ikan bisi bendar diau ba ai nya wai. Danau tu masih penyauh ari rumah sida iya. Kebuah danau tu dikumbai Danau Sungai Tapang deh laban di nanga sungai nya bisi tapang sepun. Tapang tu mega deka bendar ditepan indu manyi kitai. Kita mega nemu neh kitai mega nemu pama bisi tapang sigi bisi manyi pia ku kitai suba ne. Nyadi diatu tapang tu nadai agi dipeda laban nyudah tumbang enda ga nemu nama kebuah tumbang sekali ke nya tebang orang tauka pangka ke nyitar. Nyadi seduai ke nyuruh mansai nya tadi sama bebai bekal ambi ke bisi ke dempa duai maya ngetu tengah hari deh. Seduai ke bejalai nya tadi endang bebendar penapat nya. Bepelanda ukui munyi kitai suba deh. Ari penyau kira setengah iya niki, seduai mega datai ga ba danau Sungai Tapang. Sereta datai dia, enda kakang seduai lalu terjun kai lalu berengkah mansai. Mansai meh seduai dia sepagi-pagi nya wai ikan bisi bendar ulih seduai iya. Macham bansa ikan bulih seduai dia, ikan tuman, ikan betuk, ikan bawan, ikan buing, ikan seluai, ikan pelasi menya dia tadi. Macham ikan kalui iya ba menua kami tunga Sebatu din deh. Tunga ke semak Peking, semak Sebubu ooh. Enti di ngiga ikan ku madah kita tak nadai ikan bukai pama enda bukan bawan nya. Tulang deh aja ke tanya ngema ikan nya din. Ke tunga menua ke mikin ukai bebula ku nusi tu. Amai. Ni kita ke tunga menua kitai kin neh. Nemu kita neh. Udah nya tadi enda berasai alai raga seduai nya umbas iya penuh. Ari penyau bulih mega ngalih seduai palu ngetu ga mansai lalu ngintu diri merarau. Lalu nunu ikan ke lauk seduai dia tadi laban ti kitai suba ngaga ikan deh mai bekal nadai mai lauk nya garam bicing belacan nya aja ooh ka iya asi seperiuk abih meh enti makai tanah ngumba enda ga nyawa bam endar ga main nya deh. Udah seduai merarau lalu mupuk mulai kediri ke rumah bela bebaik meh nya tadi kira ke udah meh nya tadi laban mayuh deh ulih seduai iya. Di rantau jalai, seduai berandau ke mayuh macham leman utai, mayuh macham utai sebut bekenang ke utai lama, bekenang ke utai baru meh nya macham ukai kitai nemu randau rindu ke duai. Ya amai ke suba ke deh maya musim-musim ngayap suba eet bisi enda te ke randau. Anyau ke mua seduai ke berandau baka nya alai randau seduai ne tadi datai ba bekenang ke belaki enggau bebini laban seduai ne tadi. Adun enggau buai enti ari dara deh benung dara bebunga semia nya benung dara raya sigi tau danyung ke belaki deh. Bekenang ke duai enti ari berandau belaki bini lebuh seduai ke berandau nya tadi dia tendang mukai mukai bisi siku ikan pelasi tang merejuk wai ari raga buai lalu kena nuntung tusu iya. Nya, aku minta ampun aku au ngan nyadi enda nyebut tu aku laban tu sema ku jaku utai ke enda manah, utai ke kamah kelebih lebih agi kita ke nembiak nya. Tapi baka ni ka aku ka ngelaung ka reti jaku nya deh. Enti aku nyebut buah kubal agi engka enda sida iya nemu sida nembiak rebak baru ila. Kitai nemu meh kitai jaku kelaung jaku silup nya bah kati ku orang ke bukai deh. Nya nyamai aku ngentak ka sekali. Kena tusu iya nya jera kapa kita ninga weh ka kita tuchum kediri dia anak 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 meda ke baruh kita ke indu nya. An sepi diri kena tuntung pelasi ba tusu dia iya tak lalu engkakah ketawa. Nyi. Ninga iya engkakah ketawa munyi nya endu Adun tadi lalu nanya, Nya nama utai diketawa ke nuan wai? Pia ku iya. Hai. Badu enda meh wai. Gelik ati meda empelasi tak berani nuntung tusu aku. Enda bebah iya ke aku. Indah di sida ke bujang ti ngusung aku demalam enda berani mechal tusu aku. Tu tempelasi berani neh. Ku iya ke nyaut Adun. Ha ninga saut buai munyi nya, iya lalu ketawa. Meda Adun ketawa, buai pan lalu sama mega ketawa. Gelik ati ke ikan pelasi nya tadi tak kini-kini ga merejuk telu nuntung tusu indu nya tadi ga deh. Ngumba enda ga pelasi nya nemu-nemu nya utai ke manah kiya eh muai diri. Ha buai pan lalu ketawa. Sama-sama ketawa. Nyau bepurus perut empa bendar duai ketawa nyau meliar ai mata seduai ketawa nya lekik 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 duai ba dalam babas nya tadi nyau duduk limpang enda lama ngetat kediri ketawa ikan pelasi nya tadi deh. Enda lama udah nya wai dia deh ribut pan lalu mupuk puput beserunyut munyi ku kitai Iban pu jaku dalam amai tu. Ari pen kabut angin kencang, ujan penyu labuh nelian baka telian laja pemetang, ai pen nyau ga mupuk bebali nyadi batu. Nya peninga kita ti orang lama orang kelia nulis utai rindu dimacha ke dih jaku sida iya deh. Dalam-dalam jaku sida iya. Ai meda utai tak nyelai baka nya seduai perlu nguing kediri lalu belanda. Tang tenda mukai-mukai seduai ke belanda nya tadi sama enda segulai sejalai. Siku belanda nuju ngagai jalai seduai ke mansang tadi. Lalu siku tan enda bebas tan repas ke tan resap ke babas kin. Siku ke belanda nuju ngagai jalai seduai ke mansang tadi datai ba tebing ai sekerang dini rembus. Iya pelalu enda kakang-kakang tak lalu nyau nyemerai ne tadi deh. Laban nasib iya bangat tak nadai bangat tak mimit nya alai nyawa iya nyau teperanchit bekerambit nyadi batu. Laban tuah iya bangat enda manah alai nyawa nyau tumpah berubah enda temu tuku. Nama agi deh mati metudah iya tu tadi nyenggai ari tumbang nyenggai bintang parai nyenggai lemai. Nyadi adun nya mati nyadi batu di tebing ai sekerang ari ulu Nanga Tebat. Kira ke 40 batu ari Semanggang enti kita kia engka bisi kita meda batu nya deh. Ni kita ke ari Semanggang nya bisi kita kala nemuai kia wai. Enti bisi tau kita bekunsi ke ba komen diau baka ni ke nya kami ke ari Miri tu jauh enda ka ngelawa kia enti enda jadi orang Semanggang wit ila ngiga indu Semanggang ngicha ke bisi nemuai kia. Alengka ke pemati Adun nya tadi enda lama sempa rampang pinang ketu ke enda lama sereta Adun seabi kaki sebalang nyingkang. Nyadi tudah buai rari nengah temuda babas repa madang kelindang madang lalang. Oh madang resam madang demam ngenang iya ke belanda deh nyunda bapai nyunda bindai enggau naka ulih kaki iya naban ke rari deh asal meh idup seput munyi ku tadi asal meh seput idup pia ku tadi. Nadai meh ikan nadai meh raga entadi tinggal ke ba endur duai ketawa entadi. Makin bendar agi iya belanda makin nyau semak agi ga ujan enggau batu nya nitih ke iya deh. Iya ke belanda entadi kaki dulu kaki ga asur. Pala dulu pala ga sungkur. Babas anak nanya ke wai nyu tawas kena duju iya belanda deh. Rumput nyu tusut laban sangkut kaki kerari deka ngidup ke nyawa diri. Betis dikait duri lalis tadi nyu ambis telih ambis bedarah. Tubuh laban miang buluh nyau gatal narai tentu asai meh pama udah ka lari ku iya tau. Kudi ngagai nya tadi nyu ngansak semak ke semak iya ke belanda tadi nyu lembut pala patung nyu lemah dikunyah papan punggung. Iya pa datai ari ulu sungai ngelai iya. Enda ke kakang-kakang wai lalu nerejun kediri kai kin lalu begeguai nyemerai ke seberai. Tang melaban nasib endang udah dilukis Petara ba tapak jari kitai mensia. Alai iya lalu enda tesemerai ke sungai Ngelain tadi, dia iya pan lalu nyadi batu ba tengah sungai nya. Agi ke seminggu, batu nya agi mengkang kesap-kesap mata iya ke tusi orang. Lalu sanggul iya agi mengkang chuit-chuit datai ke diatu. Nyadi, adun ke nyadi batu ba tebing ai sekerang nya agi bisa. Iya enda tau diunsai enggau ai enti kitai mansa iya. Enti kitai ngunsai batu nya enggau ai hari tentu ujan. Enti kita ngunsai batu nya lalu bejaku munyi tu kita, Mandi wai mandi bebasu daki bebuai miang, mandi unggal mandi ngampuh ke isi arung belakang. Ai enda tau nebah ngampuh ke batu nya. Nyadi buai ke mati tebing ai sekerang bisi ambai siku sama serumah enggau iya. Meda iya mati nyadi batu baka nya, iya lalu ngambi penyayat ke dikena iya nyayat batu nya. Tang tiap kali iya nguji nyayat batu nya, genap kali ga ai bah lalu enda ulih alai iya nyayat batu nya belama. Nya alai datai ke diatu batu nya bisi abis sayat iya enggau penyayat. Nyadi pemati indu dara dua iku nya tadi ke ketawa ke empelasi enda begulai. Siku mati dulu sungai Ngelai lalu siku mati di tebing ai Skrang. Nya meh gaya pemati seduai nya tadi. Nyadi bala peninga tu nyu ngenang jerita pandak kitai lalu bekenang ke cherita orang kelia lia orang ke lama lama suba deh. Utai ke baka tu suah amai nyadi sunya meh orang madah mali ketawa ke mayau mali ketawa ke ukui mali ketawa ke jelu ku ko orang suba deh. Tu meh penyadi iya. Kitai kemaya hari diatu kada ke bisi arap utai bansa tu agi. Kira ke lengka ke aku naka tu dulu cerita kitai ke sekali tu au. Enti bisi cerita baru ila ila aku bekunsi enggau kitai bala mayuh au. Nyadi anang irau kita enda aku ninggal kita kelalu lama deh mayuh ga cerita nya dia tang munyi ke aku hari nya bedau bisi hari. Kala ke bisi maya lepa tu tu mah aku nusi kitai au. Nyadi nya aja ari aku nya tuan raja kitai nya Bujang Pegari anak ingat sigat semak selalu betemu kitai ba video ti deka datai. Bye bye.